Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo an napaulwan. Ti pamilya an nagagat. Nagagat dagiti agasawa amalko kanton niya ubing. Isot gapuna asaanan an nakaskas daaw. An nagagat met ti upat nga anak da. Ti pagsayatan na, ultimo dagiti na ikamang kadakwada, kat naakaran met, iti kinagagat da asa nga pamilya. Isu nga iti lugar da, tila ang pamilya damalko kantonya, ti makuna nga addaan. Iti maysa nga aldaw, ket Malko na kay, addamanin kalugaran tayo nga kidkid daw iti makan. Ket ikan tayo bakit? Saan arumbang agimot tayo? Amumeten ti paganurotak. Aging nga damay pa tayo, mangtad tayo. Ado ti abasto tayo, Malko. Saan tayo lakit di ama ibusan? Matlagayam, di mangtad tayo. Kayat ko laang nga ibagaken ka, lakay. Tapno ammom. Doon niya bakit? Adamat karbang nga mga agdesisyon. No bilang awanak, ket adaw may agkid daw iti tulong. Sikan ti agdesisyon. Lastog ket di adamal ko kanton niya. Kunamla na sino da? Ala, saan damat ang nalastog Edmond? Managtulong da pa'y nga rod. Iso da amin akamang ti pamilya. Nasingpet kan managtulong da. Tikit di ko nam, pasikat da. Palangguad da. Edmond, Pabigbig dalaw na sang kapamilya. Nang runa damal ko kaniton niyang asawa na. Kasla dala kalalaingan. di ka kadi maragsakan iti aramidan da? Anya kumangay ti pakaragsaka. Kagurak tar aramidan da. Takas itinakunakon. Palangguad da. Dagkalabid daw tikas dyan nga imbaga ni Edmond. Tata Andres, Dikit agyaman Tada pagkamkamangan tayo, agkasapulan tayo. Nalaka akasarsarita, ti ore asino man nakamang ti pamilya ni Malkaw. pudno day Tata Andres. Idi siyak tinagkasapulan. Jack pulos pinidwa tinagkid daw kadakwada. Naipaaya na kadagos iti tulong. Oh, makitam. Iso asaan arumba nga agsasaon ni Edmond, itikas jay kontra kada Malkaw. Uwin nga rod tata. Ngam jaklatan kinun kontra ni Edmond iti agsasaw kami. Amkak ngamin nga amangan no kaguranak. Kan amuyot ti pangidayawak launay iti pamilya Damalco, Tata Andres. Iso ti kinagagat da amin akamang ti pamilya. Awan apulos ti sadot kadakwada. Puno dayta. Amin da, agtrabaho. Ultimo dagiti kaubingan akamang ti pamilya. Makitkita tayo at tumultulong iti trabaho dagiti kapamilyana. Nakaturog ka din dagiti ubing? Wan, Malko. Amo ka na panog dagiti anak ta. Ultimo jay duwa nga apo ko ta. Ammom lakay. Ado ti maayatan kadagiti apo ko na. Apay, Una, taapaman asumangpet da nga aga po iti pagadalan. Kat tumultulong da adagos kada tayo. nakairwa man da nga minan tigas ta. Iso asanan na rumbang nga ibaga ti aramidan da. Amamal ko, masurunak man kan ka. Ne, apay nga Edmond. Kasano? Kat naglastog ka. Apay matan ako ng tigas ta. Una, takunamlan asino ka kabaknangan amang tultulong kadagiti kalugaran tayo agkasapulan. Ha? Pabigbig ka mo unay si Kamalkaw. Agin tatanok ka. Saan nga iti kasta, Edmond? Narigat mo't no imutakit din dagiti kalugaran tayo nga agkasapulan. Adula amin nga ibagbagam. Agin tatanok ka ket di isot amok. Hoy, Malkaw. Dahiti titandaan naman. Agibos ti kinaragsaken kinalastogyo iti pamilyam. Nay,
Sa dino ti papanam, Lorina. Ijay balay damal ko, Tata Andres. Nagngato ngamin ti gurigor di anak ko. Kasapulak ti kwarta. Tapno adda aramatak amang ipankan ko na iji ospital. Anya, ay por Diyos. Ano ay di anak mo? Ay, jak mat amo, Tata. Basta nagngato matan ti gurigor na. Mala, saan kan ataktakay? Agdiritsukan iji balay damal ko. Nasip nga anak. Nga madapay lang dito, kalkalapaw miniti asidag ti bantay. Aging ngamin ita. Masaksakit anak pa lang. Gapo ka dagiti imbagbaga kanyak ni Edmond. Jak pulos impagarop. Nga iti gayam likodan ti pakpakita mi akina imbag asa nga pamilya. Adda dagiti limid amang gurgura kada kami. Kas ka ni Edmond. Makapaupay mat. Adda makapurar alawag akin lahat ang nagparang iti sango. Ket agkorkor ti at tao ti makapurar alawag. Saan ka nga agbutbutang kanyak, Malko? Asino ka? Siya, ti engkantada amang salsalwad iti kabakiran dito'y lugaryo. Ha? Anya ti basol ko, apo? Apay ang nagpakita ka kanyak? Di kagdanag, awan ti dakas nga aramidak. Nagpakita kan ka, tapno patib karat ti pakinakam mo. Mariknak ngamin kat maupupay kan, gapu kadagiti nasaukan ka ti padam amortal. Saan ko nga ilibak na patag ngayong kantada? Talaga kasta ti marikriknak. Saan ka nga agpaupay, Malko? Ituloy yo iti pamilyam ti araramidan nyo. Kang lunaan ti amin, ituloy yo ti kinagagatyo. Da kayo ti pagwadan a pamilya dito'y lugaryo. Kat da kayo ti ehemplo ti kinagagat. Iso nga ibagak ken kadaytoy. Saan to ang malipatan iti uray kaanuman, ti kinaman nagtulong yo asang kapamilya, ti kinagagatyo. Kat agtali na edto, amalaglagip da kayo, gapo iti dayta agaladyo. Ay nalakay, sapay la kumata saan anadagsen ti sakit ti anak ni Lorena nga impanda iti ospital. Sigurado ka kadi nga umdas ti intad mo kan kuan naton niya. Ang mga no agkurang kat kaasi daman. Dakkel agatad ti intad ko kan kuana. Kun imbagak ano agkurang, saan nga agbabain nga umay agpanayon. Husto day tabakat. Rumbang lang nga kasta timbagam. Saan nga min arumbang nga imutan tayo dagiti agkasapulan. Dayta ti kanayon nga ibagak kadagiti anak ta. Dayta ti pangidayawan dagiti kalugaran tayo kada tayo. Kun saan la adayta, Malko? Anya pa Tonya. Dayawon dati kaadda tayo iti maymay sa abalay. Iso kano anaragsak tayo, taagdeden na tayo amin. Jak kaya't nga agsisina tayo Tonya. Iso adakkel to impaaramid ko abalay. Tapno dito'y tayo nga agnaed asa nga pamilya. Kitag man lain. At dapat maaramidan day taamal ko. Parbangunan. Sigurado ak kayo masan titurog dagiti kalugaran mi. Isong awan laki diti mga rayat kadakwada. Iti pananguram ko iti balay na. Saan lagi din na makalisi damal ko? Sigurado ang mapukaw da aminan. Kakadwa! Kartengan niyo! Sebseban niyo ti apaw! Bareng andapay maisalbar tayo kada malkaw! Darasan niyo! Ay na! Diyos ko! Di mo baybay ang damal ko! Ispaalam ko maida! Di mo itulok ang maisagmak da! Agtag na dagpay lang dito yung rukip. Dito iti paglamangak. Agparangak tulayan na masigurado ka saan asyak ti atapon da anang uram iti balay damal ko. Siguradong awan apulos ti nakarwar ka damal ko.
takay masan lakit iti torog da. Dakas ka a tao. Nangisit ti pusom. Sino ka? Saanan arumbang amaamuam no asino ak. May salaang ti ipasigurado ken ka. Agtalinaed kan iti daytoy arukib. Di kan makarwar ditoy. Dayta ti dusam. Gapo iti kinadakas nga inaramid mo. Nagpukawon di. Kalat, anagragay ti wangawangan ti Rukib. Nakulong akong dito, Sana mapalit tayo tayo! Saan? Diyos ko! Una yung tinapasamak, Tata Andres. Wan nga raw, Lorena. Awan apolos tinaramidan may. Tanaladawan ti amin ni adda tinakadlaw ang maururam ti balay da Malkaw. Tata Andres, Jay anak mau, kumustan? kuna ti doktor anasaya atan ti kasasaad na. Iso sinapak ti nagsubli dito lugar tayo. Ta isublik kumakan ni Tonya tinasobra iti inted na kanyak agatad iti kalman. Angam, asino pa iti pangisublyak ita? Kat na isagmakmat gaya man ti sibubukal a pamilyada. Gapo iti napasamak nga uram. Aday ta. Naitugkal kon dagiti kandila dito'y sigod ang nagsaadan ti balay damal ko. Makapaladingit ti kaawanan ti pamilya analaing at tumulong. Kang ronahan ti amin, iso ti panagbalinda nga ehemplo ti kinagagat. Isudat. Ha? Anya akita tinabyak dagiti makitak dito'y alugar. Nagbabasit a parswa dagitoy. Ngam agti tinulong da nga agur-ornong iti makan. Diyos ko. Kasla tinaisagmak a pamilya damal ko. Kan Tonya dagitoy ang makitkitak ita. Uray babasit da. Nagagat kan agtitinulong da. Impadamag ni Lorena, tinakita na, kat napanagnakan dagiti kalugaran na ti amin. May nga rod ti pamati da nga agkakalugaran. Dagiti babasit ngem nagagat a parswa, kat isumatlaeng ti pamilya day ti Malko ken Tonya. Kat idi agangay, pinanaganan da dagiti babasit a parswa iti kuton. Nga inadaw da itinagan dagiti agasawa a Malko ken Tonya. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng.
Asaan kayo nga agaapa wenno agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.